ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw sumsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, gam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni April shata 14 ya laban bat 2 ya shani re, Jinghpaw shata ra ta 13 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta e shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, dai a hpang e yu ngwi shawang hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Yawhan laika daw kaba 3 daw kaji 7 kaw na 15. Ngai nanhte hpe kaja sha teng teng tsun de ga, anhte gaw anhte chye chyang ai lam hpe tsun ga ai, anhte mu la sai lam hpe anhte sakse hkam ga ai. Rai timung, nanhte gaw anhte a sakse ga hpe n hkap la myit dai. Dinghta ga de seng ai lam ni hpe ngai tsun yang pyi, nanhte n hkap lu myit yang gaw, sumsing lamu hte seng ai lam ni hpe ngai tsun yang gaw, nanhte kaning rai kam lu na rai myit ta? Sumsing lamu de na yu hkrat wa ai Masha Kasha hta kaga kadai mung sumsing lamu de lung wa yu ai n rai. Mawshe gaw zaibru ga pa e lapu hpe sharawt da ai zawn, Masha Kasha mung sharawt da ai hkrum na ra ai. Masha Kasha hpe kamsham ai masha hkum shagu gaw, htani htana asak lu la na matu rai nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Mawshe a makam masham hte lapu suhpla a mauhpa kumla hpe na chye lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga Yawhan a laika daw kaba 3:14 hta, nam mali hta e lapu sumla hpe sharawt da ai. Lapu achye hkrum nna, aridan hkam sha nga ai Israela masha ni a lam hpe sadi jaw da ai rai nga ai. Karai Kasang gaw Mawshe hpe magri lapu sumla hpe shadaw kaw shakap da nhtawm, lapu achye hkrum ai ni dai lapu sumla hpe yu ai shaloi, bai mai sai mat wa lu nga ai. Madu Yesu a wudang hpe yu ai shaloi, dai mada ai lam gaw makam masham ningmu nan rai nga ai. Wudang ntsa hta nga ai wa gaw, galu kaba ai hkawhkam wa rai nna, wudang gaw Madu Yesu a tawn hkungri rai nga ai. Dai wudang gaw hkrit hpa wa n rai, tsawra myit hte jam jau hkam ai tsawra myit Madu hpe mu mada lu ai nan mung rai nga ai. Dai wudang a hkye hkrang la ai a marang e, hpung dagu gaw Madu Yesu hkrum sha ai nni nkri hta n rai nga ai. Madu Yesu hkrum sha ai nni nkri hta n rai nga ai. Madu Yesu a tsawra myit hta sha madung rai nga ai. Nang ngai yawng tut e Madu Yesu a wudang hpe yu mada let akyu hpyi ga. Madu Yesu a tsawra myit a matu chyeju dum nga ga. Anhte ni tut e Karai Kasang kaw chyeju hpyi la chye ra ga ai. O, Madu Yesu e, ngai a myit mang yaw shada, tsun shaga galaw sa ai lam ni nang Madu a tsawra myit hte ap nawng daw jau lu na lam madun nga ya rit law. Ya matut nna, nawku hpung a labau lara lam ni hpe tsun ginlen ya na lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat nga ai nu wa hpunau ni, ya, nawku hpung a labau ginra lam ni hpe tsun ginlen ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai aten hta kam garan ya ai kaw na naw ngam nga ai, Hpakan jaw ginwang kata na, nawku hpung mare htawng ningchyawng ni hte seng ai labau lam ni hta, Sengtawng mare a lam hpe bai na la lu na ga ai law. Ndai Sengtawng mare gaw, 1941 ning hta, salang Gumtung Tang hte salang Hkinjawng Gam gaw, Lambraw Yang mare, Hpau Chyang ni a nta kaw mu hkrup shachyen shaga ai shaloi, marip lama amyu ni rai ma ai, dai re majaw, kahpu kanau rai nga ai, nga nna, shan lahkawng, salang Gumtung Tang hte salang Hkinjawng Gam hpe e anhte nga ai shara de wa ga, mare de ga, ngu tsun nu ai da. Shing rai, dai kaw nna, salang Hkinjawng Gam nta masha ni mung, myit hkrum da ai hte maren, salang Gumtung Tang nga ai shara de e hkan nang lung wa masai rai nga ai. Dai shara kaw du wa ai hte rau, shan hpunau ni gaw mare de na matu nta gap na htingra hkyen jasan ai shaloi e, lungseng tawng kahtam mu hkrup la lu ai majaw, mu hkrup ai lungseng tawng a amying hpe la nna, Sengtawng mare ngu mare mying shamying ai re nga, salang Htang De Gam labau ginlen tsun dan ai kaw na, ga matsing hta lu ai rai nga ai. Shing rai, 1966 ning kaw nna, salang Lazum La, salang Shaya Gam, ndai htinggaw ni hpung masha nga hpang wa masai rai nga ai. Laning hte laning hpung masha law wa ai hte rau, salang Lazum La hte e salang Shaya Gam yan mung kahti galai akyu hpyi woi, nawku woi re ai lam ni hpe galaw lai wa sai. Shing rai, hpang daw hte ai gaw, sara Magawng Naw Sam, sara Maji La Tawng ni matut manoi rai woi awn lai wa sai rai nga ai. Matut na 1963 ning January shata 24 ya shani kaw nna, sara Joseph Lapang Prang Awng woi awn nga let, dai aten kaw nna Mungbawng Hpung, Num Hpung, La Hpung, Ramma Hpung ni hpe mung hpaw nhtan da lu sai rai nga ai. Shing rai, San Paul nawku jawng hpe gaw 1964 ning hta gap hpang nna, 66 ning hta e shangut la lu nhtawm, dai shaning May shata 21 ya shani, Wa Sara Philip Lasap Zahkawng ya ten hta Lashu Sara Sasana hpe yu rai nna hkring sa nga ai Wa Sara dai ten hta shaman ya sai rai nga ai. Dai ten hta hpung dinggaw 34 tup nga nga ai. Dai hpung dinggaw 34 tup hpe sara langai woi awn let, mare de nga hpang wa sai re lam, ga matsing sumhting da ai rai nga ai. Matut nna, Tawng Kaw mare a lam. Tawng Kaw mare gaw 1980 ning hta mare de hpang sai, 1966 ning hta tara shang mare masat ya sai hte, hpaji jawng mung hpaw ya sai. 1989 ning hta hpung dinggaw matsat tup nga nga shajang masai. Bai 1995 ning hta San John nawku jawng hpe gaw gap hpang wa sai hte, woi awn na tara hkaw sara mung lu la sai rai nga ai. Shing rai, Mungbawng Hpung, La Hpung, Num Hpung, Ramma Hpung, ndai hpung ni hpe mung matut manoi hpaw nhtan da lu sai. Ya du hkra nga nga ai San John nawku jawng gaw 2006 ning hta gaw gap la lu sai, nawku jawng langai re. Dai ten hta hpung masha htinggaw 14 tup nga nga ai. Sara langai yu woi reng up hkang let, mare kaw de nga sa sai rai nga ai. Matut nna Gwi Hka mare, Hpakan jau ginwang kata na Gwi Hka mare gaw, nbu jengreng ni a lamu ga rai nga ai. Moi, Chyaukang lam muk hkyu nam wam ai shaloi, shi woi ai gwi, lungbyen ntsa hta gwi lagaw hkang kabye shakap jahkang da ai hpe, mare de na ngu nam hkyen ai shaloi, mu hkrup nna dai hta lakap nhtawm, mare mying hpe Gwi Hkang mare nga shawng tsun shamying hpang wa nhtawm, ya hpang de ai gaw Gwi Hka mare ngu tsun shaga wa ai re lam hpe chye lu nga ai. Bai jengreng du jan hte kasha ma kaw lawhpaw dat sa ai shara hta mu hkrup hta la lu ai nhtoi sit kabrim tsawm ai lungseng kaja gaw, namlang hka hku a shara nam maling kata de nam magwi uhpawng ni lai nna kabye shadan da ai shara kaw na mu hkrup hta la lu ai majaw, magwi hkang maw nga nna mung tsun wa ai lam hpe mung, shawng na labau lara buk ni hta ka da ma ai re. Jenggreng du ni 1700 ning kaw nna, shaning law law up hkang nga wa sai mare buga re. Ndai zawn woi awm up hkang nga ai ten 1958 ning hta mare buga hten bya mat wa sai. 1963 ning kaw na 64 ning man hta Catholic hpung masha ni nga let mare de hpang wa masai rai nga ai. Dai ten hta hpung htinggaw ni gaw, Ura ni, Sara Zinaw, Salang Nbau Bum La, Salang Mashi La, Salang Nang Shang Yang La, Salang Shaya Gumjat, Salang Jengreng Zaugam ni, htinggaw sanit rai nga ma ai. 1983 ning hta Mungbawng Hpung, Num Hpung, Ramma Hpung ni hpe hpaw ntan da lu sai. 2000 ning jan hta Gwala Hpung ni bai matut manoi lu hpaw ninghtan da lu sai rai nga ai. Shing rai, 1983 ning hta RCM hte KBC chyawm pawng ai nawku jawng pawng ai nawku jawng langai gaw gap da sai. 1994 ning hta Saint Mary nawku jawng laksan bai gaw gap la lu sai. Dai ten hta hpung htinggaw 58 tup nga nga shajang sai. Dai ten hta tara hkaw sara langai hte sara num langai woi awn let, ndai Gwi Hka Maw mare hta shanu nga hpang wa masai lam labau lara ni hpe ka matsing da ai nawku hpung a lam ni hpe tsun ganden ya ai lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai hkap madat la lu na ga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Zaubung Jau Ginwang San Kalumban Sara Ninghtawn Kahtan Kawng mare kaw nga lai wa nna, ya ten hta Zaubung Jau Ginwang San Patrick nawku jawng wang kaw hpyen koi yen let e shingnu shinghpyi nga ai Jan Mary Tsin-yu Bawk Ja gaw, anhte Zaubung Jau Ginwang ting nna hpung masha ni sha n-ga, mungchying mung shawa ni yawng gaw, lai wa sai 2011 ning, December 8 ya kaw nna, ya dai ni na du hkra majan a majaw tinang a dum nta hte dusat yam nga sun hkauna yawng hpe tawn kau let e hpyen koi yen mat wa ai hta, ya dai ni du hkra, tinang a mare buga de lu wa sai nga timung, lam amyu myu a majaw mare nkau mi de n mai wa nga mat ai mare ni mung lawm nga ai. Mare htinggaw n law ai majaw, laika sharin jawng hte yak hkak ai lam ni law law nga ai sha n-ga, nkau ni gaw dinghku hta loi mai byin ai ni gaw, Manwin kaw nta htingra mari la mat ai ni mung nga sai. Nkau gaidawng gaida matsan mayan ja gumhpraw n chye tam ai ni gaw gara de wa nna n chye nga, pa ga hkan e htingra mari na mung n mai byin re, jawng lung na ma naw lu ai ni gaw grai myit ru myit tsang rai hkrum sha ra nga sai. Ndai Manwun ginra hta hpyen koi yen ai mare buga masha ni hpe gaw, shanglawt asuya ni lit la shara n madun n jaw ya ai majaw, grai myit ru nga ai. Dai ning 2026 ning March hta yawng tinang mare buga de yawng wa na hku tsun masai. Dai majaw, dinghku nkau mi mai byin ai zawn, nkau mi gaw n mai byin ai, grai naw nga ai hpe myit ru myit pu ai, grai law nga ai ngu tsun shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang lawk 6 hta shanu nga ai Bernadette Lazum Nhkum Doi San gaw, hkungga tsawra ai kana rai nga ai Jeyang kaw shanu nga let i, namsan hka la kaw nga let, sak kaba nna machyi kaba hkrum ai agu hpe wa gan wan lajang, wa sin nga ai bawk gareng, bawk jan myit ru nga ai aten, Wa Karai Kasang shalan shabran ai chyeju jaw ya nna makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya nga nngai. Myit dum nga ai kasha rai nga ai Jeyang kaw nga lai wa nna, ya ten lung buga de bai wa nga let i, yi hkauna galaw shakut nga ai, ma nam roi ji yan nu wa ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya ai. Bai nna, Shiga hpe yu hkam madat la nga ai kanu kawa kanau ni hpang de shana mayu ai gaw, anhte laban alu bang ai shaloi, gumhpraw je ai gaw n bang ga ngu mayu nngai. Nkau mi alu bang yang she je ai bang ai hpe mu mada lu ai, bai nkau mi gumhpraw hpe gade dan ai re ai masha mu hkra arawng mala ai hku alu bang ai hpe mu mada lu ai, yawng hpe tsun mayu ai gaw n re, ngai mu mada lu ai nkau hpe tsun mayu ai re. Alu ngu ai gaw, lahkra ta hte jaw ai alu hpe labai ta hkum chye shangun u nga ai majaw, tinang gade kaba bang ai ngu ai gaw, masha chye n ra ai, Madu Karai Kasang chye ngu hpe tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Nchyang Hkara mahkawn da ai, Wa Chyeju Sha ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shadaw mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang, Husa myu kaw du nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten Miwa mung Janghkawng kaw du shanu nga ai, Agu Dingla, machyi makaw, ngwi npyaw hkam sha taw nga ai ana ahkya ni mahkra hpe, Wa Karai Kasang matsan dum ai hte shaman ya nna, alawn sha mai sai hkam kaja wa lu ga ngu, ngai kanam myit dum let kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Panghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya Miwa mung Shili Jau Ginwang, Hku mare hta shanu nga ai Bulu Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai Loi Je nta hta nga nga ai Hpudim hte Ningdim, kanam kasha ni yawng Karai Kasang a shaman chyeju hte, lai wa sai aten hta ngwipyaw hkam kaja ai zawn, matut na mung ngwipyaw hkam kaja let, myit mang yaw shada ai lam ni hta awng dang grau nna awng dang ai shaman chyeju hkam la lu mu ga ngu, ngai kanau kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Alam Bum Jau Ginwang Ubyin mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Yungshing kaw du nga ai Jan Mary Lapang Htu Lai kaw nna, lai wa sai 2023 ning January shata hta Madu Yesu gaw yup pyaw mat wa sai. Ngai kasha tsawra dik ai chyeju madu chyinghkai nu, Maria kalung hkauna wenyi, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu ga, myit dum let kyu hpyi ya ai hte, anhte ngam nga ai dum nta masha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja let, myit shalan shabran madat hkam la lu mi ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Maria Jinghpaw Jasan Mai kaw nna, n nga masai chyeju madu chyinghkai wa wenyi, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu ga, myit dum let kyu hpyi ya nga ai hte, anhte ngam nga ai kashu kasha dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa let shalan shabran hkap madat la lu mi ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Wa Chyeju Sha ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. He, hkau hkun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kabaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.